Faint o gloch yw hi? Ydy, mae hi'n un o'r gloch. Mae'r bys bach yn pwyntio at yr un a mae'r bys mawr yn pwyntio at yr 12. Faint o gloch yw hi nawr? Ie, na ni. Hanner awr wedi 2. Mae'r bys bach wedi mynd heibio'r 2 a mae'r bys mawr yn pwyntio reit lawr at y 6. Faint o gloch yw hi nawr? Ie, 4 o gloch. Mae'r bys bach yn pwyntio at y 4 a mae'r bys mawr yn pwyntio i fyny at yr 12. Faint o gloch yw hi nawr? Mae hi'n hanner awr wedi 5. Mae'r bys bach wedi pasio'r 5 a mae'r bys mawr yn pwyntio i lawr at y 6. Dyna ni.